ilitum karbiang long arat kaduk awe phanda nili hin pen kardom la se ilitum along rada long tangka maha kopi posi ka weden lo la pen ilitum kadure wele kuson lo kacongdat kacutolo di ma wele tum kopi posi pinir nil an kas kisung red ma kulat kacubi tum da tangka maha we kulat kenang ne apuson ilitum tek dam long lo nili ke dam tangan nang yelo asilai kopi porlo ma polo tangte ilitum phan nang ke rap nang dia bang ilitum phan kam nang ke pi nang dia bang nang ke lang pon nang dia bang ahem pujong si alang li cerai la pulo tangte ko son le tumul ari ding long tangka ke dola asi la bangsu atangka ko son sika cerai ma la ke ang theke la puhelo nang le tum lai noi la tuar keklem la si la bangke kumar lo pulo tangte la bangke ilitum kaching hon nai ning ka chethen nai akehai ta karbiang long a CEM Chief Executive Member akehai Tuliram Ronghang alang li korte amen pensi lahaya kam ke keklem lo lake inglong enterprise monte lake ahem phuke la alang li CEM mone Tuliram Ronghang akehai alang li korte lo rubiram Ronghang amen la si alang li kuna si kam keklem apulo tangte la bangke development of road from planetarium road to main gate to zonal camp backside of exhibition center la isia to work apen construction of road from nothing p to taralangso gate number 5 apen widening of road from 4 lane to kph field via gate number 2 and repairing of the road RCC bridge apen construction of new road with black topping paved blocks from nothing p to helipad Tinelli versus via Rongbong R2 lalo lapen ako do chulang improvement of road from Amlapoti to National Highway 329 and UC Charge via Mount Calvary School a kilometer length lapen ako do chulang widening of road from Rongmonjir to AG Charge length 2.30 kilometers. Lakban ako do tulang improvement of road from National Highway 329 to Kapta Office Rengbonghom School. Lalo apen ako nililagatan tanglo repairing and renovation of the Fu Town roads under SOPD for the year 2023-24. Lalo lasi la long plea po Akam ke lake Chief Minister Special Package lo lake 2023-24 Akam lo asi lakadu kawe pen pangrum et pen munili than alang ke elong bangke lat alang tum 3 crores 39 lakh 66,918 alang letum ulai lo lake atari ke bangke lahai lo je 20 December 2023 la penang tum isi langik tha ladak isi ilitum kamang hudame meg la phelo je Executive Engineer Difu Road Division Dipok Das alangli proposal kipi Council Fund proposal kipi ke 19/12/2023 stame arnisivet aphi pen 20 tarik December ke alang tum poisa dro elo proposal kipi 19 tarik poisa ke alang tum sanction kipi ke 20 tarik arnisivet lo ladak ke tasi lason dak thak lo lapen la ladak isiap along aku tangka alang tum kaulai dolang 10 crores 7 lakhs 21,934 labangta ilitum lang nangi 13 December 2023 si alang litum ladak proposal KP Dipok Das Executive Engineer di Road Division setame laso 13 proposal atangka alang litum ka olai ke 14 December 2023 ani siat ang bong si penelo kasi ako isido tulang lake 8 crores 97 lakhs 38,758 labangta alang itum proposal ke pike 21/11 November cheko 11 2023 lapen poisa ka olai ke alang itum lake 23/11 2023 tamane niniang mongsi proposal kidat pen la ulai philo asikala ka du kawe pangrum pet pen nang tumisa ma 3 crores 39 lakhs 10 crores lapen 8 crores lasu kadoi panglum pet pen dak khusra panglum pet pen ke 20 crores bak alangli ulai erlu lake 2023-20 December lake Chief Minister Special Package lapen 2023-24 Chief Minister Special Package lapen dak SOPD 2023-24 si lasu tangka alangli ka ulai lo akorte CEM akehai Tuliram Ronghang akorte rubiram Ronghang amen pen lapen inglong enterprise amen men si lake alangli posa ka ulai lo lasi
ilitum rada long ke koson si ke dolang alang li sikat do kawe kam da cerai FG pelotang te ilitum ke rat tum ke kawelo lake asi dak aku ni li sikipu ji kang tung bang ke la phelo je lahai akam keklem ka cerai long le det na lahai aning hang ling klem long le det na putong ilitum kar biang long la pen di mahasau non ke jila ke thomlo dis jila ke thom pen inut HD minister donang ji dak la ke aku pen da do bomlo asi hala bangsu kapa wedet dak pipet det ke alang li ning hang ling klem long le det na putong minister pipet det ma HD minister pipet det ma putan ili rat hoi nang li tumpan la council ka cari panang jung tung athe non ki jurlo laso ningkan po atrams ke MLA election ke nang ke litulo ningkan freedom elo asi la po masi ningkan podam julo ili tuma parman a minister ke awedet lo seta bang di mahasau isiwet MLA sitah dak pengke bang kabinet a minister long untek ilitum long bang pli MLA dukok ta ilitum long minister long unde la pen ke long ni yaron ngedu pata long unde delo take arni bang la gari pa chijeng dunu re cholo MLA tumta asi MLA ka ha tum nang litum la gari pa chijeng dunu re chotke karbiang long ke ching thur thelu karbiang long rat ke ching thur thelu asi nang litum la sai si klem nang popusi nang tumanta nili pacheni lo ladak inut bani phan council along board piko amat lahai si kapachok chonfru lapu bangtai litum chok chelu nang litum hadak ilitum kelong ni asom amu an hang nang po non kan pho ke par ke pleng lu join torong pia hut join torong PMP man bom hut ke ASDC din ke halas hut ke minister bang ke aphialam lo alang litum ke prokanto warisa po men phan alang lipan ke raja sobha MP alang litum ke long dun thek alang litum toy dun asi halas hupen pangbadam pulute non ke litum ajakong nang ki kom lo nang ki bad malake rat le nang litum ing chap ingoi asi niligi puyi bangke lahai ke klem alang li aning hang ling klem long dena putong montri pedet ma puthot akon nili chining tung lo asi lahai lo rada tum nili alang li tum phan pini anong junu wanji pukali setame dak mesen a sarkar nangji rat tum reng nangji election hai lo pudele ke chokali rat phanta lang pon pemi nangji asi inwet chera et ke chok chelu punili kai taning ji lo alang kor te tumta ahem bang ahem te tumta paklem na setame ake ong dung kacera et bang e chok chelu pusin nili puthot ningi thulo asil ansi pini rat phan ka pachini abeta bang ke ingtoni golo la nili YouTube a channel hokpet la pen the truth hokpet the truth YouTube a channel hoisi nang tumhan nang pachini iglo tasi pansi toni kholo kardong